Cadwaladr. Yn gwthio lawr y chwith. Na 3-1. Yn y canol, un o heini ydy Michael Wilde. Ac y ffyrddiad Wilde. Bron ac anfod y nod. Will Evans. Pas lac ganddo fo. Yn syth at Oliver Nugent. Nugent i mewn i cwrs Cosby. A'i ergyd o ar draws wyneb y gol. A mi o'n y gyffyrddiad gan un o amddiffynwyr y Bala. A sicrhau na hibio'r postyn oedd yr ergyd yn mynd. Fflint wedi dechrau'n hyderus. Jake Phillips yn taro'r gig gornel yn hir. Mae gath Kai Edwards i ben ati. Ond oherwydd ei fod o'n rhwystro un amddiffynwyr y Bala. Nath o lwyddo neu hynny. Ramsey yn cymryd y gig cryf yn sydyn. Yn uniongyrchol. Teg at Will Evans. Will Evans dros y golwr! A mor hawdd â hynna. Mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Mae Maen Fflint yn gandryll. Doedden nhw ddim yn teimlo bod hi yn gig cryf, ond meddwl chwym gan Alex Ramsey, golwr y Bala, yn cymryd y gig cryf yn sydyn dros amddiffyn y Fflint, i mewn i lwybr Will Evans. A nath o ddim camgymeriad. Jake Phillips yn gymryd y gig. Dros y wal! A mae'r Fflint di taro nôl yn syth o fewn 2 funud ar ôl mynd ar ei hôl i. Cic rydd wych gan Jake Phillips yn canfod cornol ucha rwyd. Dave Edwards. Callum Woods. Mentro ymlaen. Woods yn croesi'n isel. Y cyffyrddiad a'r peniad ymlaen gan Dean Ebi. A mae Bala yn ôl ar y blaen. Unwaith eto, mae'r Fflint yn gandryll. Cwyno am gam sefyll maen nhw tro yma. Ond mae'r gol wedi cael ei rhoi. Chweched gol. Dean Ebi i'w glwb newydd. Ebi. Woods yn ergydio. Fodfeddi eibio'r postyn. Pete. Fan at Callum Woods. Pleisio dwm ganddo fo. Teg at Ebi. Ar ymysodwr tal yn cael ei ben ati. Ond y methu cadw'r peniad i lawr. Mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd hannar sydd wedi hedfan heibio. Venables yn penio'r bel ymlaen at Rutherford. Ei groesio do, yn cael ei ffenio ymlaen gan Ebi. A bron i Will Evans. Droi'r bel i mewn ar y postyn pella. Bel ymlaen at Will Evans, lawr yr asgell chwith. Yna 2-1 yn y canol. Venables! A mae'r Bala wedi mynd 2 ar y blaen. Ar ôl dim ond 2 funud a hannar o'r ail hannar. A Will Evans wedi sgorio y gol gynta. Fo sy'n creu y drydydd. Ac am y drydydd gêm ar bron, mae Chris Venables wedi canfod cefn yr hwyd. Callum Woods yn canfod. Rutherford tu allan iddo fo. Rutherford efo amser i groesi. Will Evans yn mynd yn ôl at Rutherford. Rutherford tuag at y postyn pella tro yma. Dean Ebi gath i droed ati. A'i ergyd o yn syth at Ryan Woods yn y gol. Jake Phillips yn lansio'r bel i mewn eto i gwrs Cosby'r Bala. Mae allan at Dan Roberts! O, na chi gol gan Dan Roberts! O 5 llath ar 20, gwylio'r bel yn syrthio a'i tharoi yn berffaith. Ac yn sydyn, mae'r Fflint reit nôl yn y gêm. Sean Smith, codi ben, yn ystyried croesi, mynd allan at Will Evans yn y pen draw. Evans yn curo i ddyn, yn torri mewn i'r gwrs Cosby, Will Evans! A'i ergyd o yn cael ei throi heibio'r postyn gan Ryan Woods. A fi bron i Will Evans gan fod yr hwyd am yr ail waith heno.